Ia, e toe faatalofa atu Samoa usi mai le faafofoga. Se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua le loa pei mo lenei aso Lua, 8 o Novema 2022. E tomua atu e a tatou tala. Ua toe tatala nei i tua i le Matagaluega o Leoleo le tama ia Vaa Brown e talia ai le aso e tulai ai i luma o le Faamasinoga. O le tama ia Vaa Brown lea na taofia mai e leoleo i le faaiuga o le vaiaso, ona o lona faaoolima lea i nisi o fanau aoga sa vevesi i le fale faatali pasi i Savalalo, e pei ona maua ai i nisi o ata faasalalauina i luga o upega tafailagi. O le mataupu e pei ona tulai mai i le faaiuga o le vaiaso, na molimauina ai le ogaoga o faaoolima na faia e lea tama ma nisi o tagata matutua i nisi o fanau aoga. Ma o i tonu o lo o masalomia ai, o nisi o le au faatau apainu, na o latou amatalia le vevesi, ma afua ai ona tupu le vevesi i le va o fanau aoga. Faailoa e le Sui Komesina Lagolago o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Samuelu Afamasaga, e toatolu nisi o fanau aoga a le Kolisi o Sagato Iosefo na auina atu i le maota gasegase i Motootua mo togafitina. Faailoa e le Matagaluega o Leoleo, o le a faamalosia pea le Tulafono i taimi uma ma molia i latou o lo o aafia i le taupulepuleina o nei amioga le taupulea ma faatupu le vevesi i le va o fanau aoga i so o se nofoaga faitele. Ma o se solitulafono le faatupu vevesi i nofoaga faitele. O le moliaga o le faaoolima ua molia ai nei le tama ia Vaa Brown. I nisi o tatou tala, o le a i ai pea Samoa i suiga ogaoga o le tau, e pei foi ona molimauina i le vaitau lenei. O se tasi lea o mataupu o lo o laualuga i le Fonotaga a Malo Aufaatasi, ma o lo o taimua ai Samoa i le uunaia o lea fonotaga lona 27 a atunuu o Malo Aufaatasi, lea o lo o talimalo ai Aikupito i le vaiaso lenei. I le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, na ia faailoa ai nisi o mataupu o lo o tuliloaina pea e le Pasefika, talu ona usuia ia fonotaga i nisi o tausaga ua mavae, ma o lo o i ai foi le faamoemoe e tatau ona toe laga i le fonotaga o le, o le, a, o lenei tausaga, aemaise lava i atumotu o le itulagi lenei e aofia ai ma Samoa. Fai si tele o mataupu o lo o talanoaina i le fonotaga o lenei tausaga pe a fua atu i le vaitaimi na tapunia ai le tele o fuafuaga ma fonotaga ina ua aafia le lalolagi i le faamai o le Koviti-19. Ma o lo o i ai le faamoemoe e tele ni mataupu o le a pai i ai le fono ina ia faaleleia mai ai ma maea ai o lenei fonotaga. O lo o auai i le fonotaga lenei sui o Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, sui o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, o nisi o sui o le Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, faatasi ma sui o le Kapeneta. O lo o faagasolo i le taimi nei polokalame faalauiloa a le Malo, o lo o taimua ai le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga i le vaega o faalavelave tutupu faafuasei, o le Sosaiete a le Koluse Mumu, Matagaluega o Leoleo, o le FESA, ma nisi Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. O lea polokalame, o lo o faagasolo i tua i nuu ma afioaga e uunaia ai le tulaga e faaleleia ai atinae, faaleleia mai suiga ogaoga o le tau e aafia ai Samoa, aemaise o le tapenapenaga i so o se taimi e tulai mai ai ni faafitauli e mafua mai i suiga o le tau. O le tausaga e 2009, ina ua aafia nisi o afioaga o Samoa i le tsunami, o i ina na afua ai ona tapena e le Malo ma nisi o ana paaga tumaoti le faatinoina o ni polokalame e uunaia ai le nofo lelei ma le saogaliemu o aiga mai mala faalenatura ma suiga ogaoga o le tau. O le vaiaso lenei, o lo o faagasolo ai i tua i nuu ma afioaga i Upolu nei, ina ua maea ona faatino aoaoga ma polokalame mo aiga ma afioaga i le motu tele i Salafai i le vaiaso talu ai. Ma e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Mai ae le amataga, taimi o Tofilau ma Vaai. E uma mai loa le faiga palota, filifili loa le taitai. O i ina la e mafai ai ona sack se taitai o i ai, pe a finagalo le vaega ua le talafeagai. O ia la na te tauavea le vaega se i tau lava i le faaiuga o le nofoaiga. Ia ona toe filifili lea e le faafaitui o se taitai na te tauavea le ia campaigns o le a fai. O le mafuaaga o le faiga lea, o le avanoa lea e saka ai e le e le faafaitui se tagata e le i perform i le 4 i le 5 tausaga. O le avanoa la lea e saka ai le tagata i ina. Ona alu loa lea e tauave le campaign, e lead e ia le campaign. Afai la e toe foi mai, ona toe filifili foi lea, ona toe, e pei ona ou taua, ona toe filifili lea sui fou. E i ai la le mafuaaga taua e taua ai le mea lea. Aua a omai ia sui fou, e fou uma, e ono i ai lo latou taofi. E tatau foi la ona tele so latou leo e filifili ai se taitai nai lo le noatia i se faaiuga na fai e le vaega ia tuai sa i ai. O le itu taua la lena o le faalua ona filifili le taitai. E filifili la le vaega e ona o le latou vaavaai e i ai le mea taua o lo o i lena taitai e taitaia le Vaega Faaupufai. O le tele lava e pei ona outou silafia, o le tele o pati lea e i ai nei, na ona uma atu lava o le faiga palota ma oti atu ai ma le taitai, ia tape loa. Ou te le iloa po ua fia Vaega Faaupufai e tupu ai le mea lena. E leai se durability, e leai se tulaga e faaauau, pe na o se mea foi lele, tau lava ina faatu, se i sao mai ai, ia ona omai loa lea e totogi. A uma atu loa le a foi le faiga palota e le toe sao mai se isi, ia malepe loa ma tape. Na o le tasi lava la le pati lea e mafai ona ou faapea atu, o le pati lea ua i ai le agaga faapati e faaauau, o le Tautua. Aua a outou vaai i le Tautua, e tiga lava ona leai so latou sui, a la e alu lava le Tautua. La e alu lava le Tautua, la e i ai le Taitai, la foi e i ai le Vaega. Ma ua i ai foi le latou taeao, e na oo i le 13 sui o le Tautua. Ma e le i faapea foi na faapaole le latou agaia o le Malo. E taua tele e latou mafaufauga, tele foi o mafaufauga sa ou faaaogaina. E ui lava la ina faapea na malolo le Tautua, a o la e i ai pea le Tautua e tau mai i le taimi lenei. I le taimi lenei, na o le pau lava le vaega e mafai ona ou faapea atu e tumau, na o le Tautua ma le HRPP. I le vaega lea e i ai nei, lea e i ai totonu ma le SNDP. Lale foi e taamilo le isi sui matua ia Vui, ua le malie, le ma faagau le malie, ua ese mea na talanoa ai, ese mea na le ua fai. A o laua ma Valasi ia taitai o le vaega lena. I lou la, lau la tilotilo i le mea lea ua tupu, la foi sao Vui. E leaga e tele le sao Vui i le faatulai mai o le pati lea o le SNP. Ma o le naunau foi o le matou vaega e fesoasoani i ai. Leaga ua alu ai ma le tupe tele lava e 2000 e fesoasoani aua faatoa faatu mai le latou Vaega Faaupufai. Sa ou faatauaina le tulai mai o Vui. Ia faapea foi ma le afioga ia Valasi. O Valasi sa i totonu muamua. Sa ou manatu o se tagata la ua i ai le tofa. A o lau vaai atu i lipoti ia na aumai ma ana faaupuga ia na fai i totonu, fai lava sina ou faanoanoa. E le o ni upu ia a se tagata ua matua i polokiki. Ma i lau la tilotilo i mea nei o pati, pau lava o le pati lea ou te iloa e i ai lona lumanai, o le vaega lea tautua. A o nei mau pati e na ona uma atu lava taapeloa, o le pati soofaatasi. O le tulaga la i le tatou talanoa ai ma mea ia na aumai, o Tuuu, tasi lava le mea lea sa toatamai ai Tuuu. Toatamai ia te au, toatamai i le Vaega Faaupufai i le tulaga o fautuaga sa matou avea i ai. E tele le seleni a le vaega lenei na ave e tau faasao ai mai i ni fesuaiga i luga o faamasinoga. Tele lava lou taimi na alu ai, taimi o Leala, taimi o Fonotoe, faapea foi ia Lautafi. Sa matou galulue ai faamalie ia Tuuu Amorama aua o le HRPP ina ia vaai ia Tuuu Ansi i le o se isi o le foi sa Minisita o le matou vaega. Ia tasi lava le vaega o lo o i ai. E, na ou, na ou iloa ai i ina le tamalii tele uiga o le tama lea o Amorama. Taimi uma ou te valaau atu ai ma talanoa faatasi ma Tuuu Anisii, faamalie, faaalu ia Anisii. Ae le uma le faiaso o le Atua. Ia, na alu alu lava io loa ia Amorama. E le i io i se isi itu. Aua o le vaai mai a Amorama ia Tuuu, o se tagata faualuga, o se tagata e matua leai lava se uiga fetalai, se uta fetalai o i ai. Ia, a o le ava mai tele o si alii loa ia Tuuu Amorama ia matou ma le matou taumafaiga, na malie ai o le a ave i tua lana talosaga e le uma le faiaso. Ma i lau lava matau, o se sui ia Tuuu Amorama, o se sui agavaa tele, aemaise o le tagata maualuga faailoga i mea tau tamaoaiga. E lua faailoga i mataupu tau tamaoaiga. Maualuga lona tulaga sa i ai i le Ofisa o Tupe. Ia, sa galue foi i tulaga o le pulega, le management i le faletupe lea o le Westpac. Ia ma avea ai ma faauluuluga le pule sili o le faletupe o le National Bank of Samoa. Ia, o lena se otootoga o nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le loa pea i Samoa, faafetai tele le mafuta mai. Tofa soifua.